أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي. وينبغي لطالب العلم, Ӏилма лохаш волча сага тоам ба, والعالم, сага тоам ба, كذلك, иштта, أن يعلم, цунна хар, أن الإفتاء, наха жоп далар, عظيم الخطر, боккха кхерам цунга хилар, йоккха риск я из, наха жоп далар. ولذا, из бахьан долаш, كان كثير من فضلاء السلف, хьалха дӀабахачарех дуккхабараш, يتوقف عن الفتيا, наха жоп далар лорлуш хиннаб уж. في أشياء كثيرة, дуккха долча хӀамашка жоп ца луш, цу хӀамах лорлуш хиннаб уж. فقد قال عبد الرحمن بن أبي ليلى رضي الله عنه: أدركت 120 من الأنصار من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабех, ансарех 120 къонах бӀаргавайнав сона, аьнна, 120 саг бӀаргавайнав сона пайхамара асхьабех. ويسأل أحدهم عن المسألة, царех сагана тӀа а вена, цунга хаттар делча, فيردها هذا إلى هذا, укхо дӀачунна тӀахьош вора из, وهذا إلى هذا, укхо кхычунна тӀахьош вора из, иштта из хетташ, حتى يرجع إلى الأول, ше эггара хьалха хаьттачунга го а баьккха, из юха тӀаваллалца, иззал чӀоагӀа из жоп далара болх дӀа-хьа тетташ бар уж, ший-ший цу жоп далара ахӀло вац яхаш, ший-ший цу жоп далара дарже дӀакхаьча вац яхаш, иззал чӀоагӀа цу балха кхераш бар уж. قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى: لولا الفزع من الله تعالى أن يضيع العلم. Ӏилма довр со ца кхере, аьнна, аьннад цо. Ӏилма диъ дайна Дала бехк баккхар со ца кхераре, ما أفتيت, жоп лургдацар аз, аьннад цо. يكون لهم المهنة وعلي الوزر. Цар хьа а баьхка хӀама хаьттачул тӀехьагӀа царна атта хул, цу аз дӀаденна долча жопаца Ӏамал е уж дӀаболх, царна кӀалхарбала моттиг а сона тӀа къа хул, аьнна, аьлар цо. Нагахьа санна аз жоп харцахьа денна дале, сона бала ба из, аьнна. وكان الإمام مالك хиннав يقول, оалаш, رحمه الله: من أجاب في مسألة, шийга хаттар дӀа а денна, цу хаттарна жоп дала аьнна кийчвенна волча саго, فينبغي قبل الجواب, жоп далалехь цо фу де деза аьлча, أن يعرض نفسه على الجنة والنار, жожагӀатен тӀехьеи ялсмален тӀехьеи ший дегӀ гучадаккха деза цо. Цудухьа нийса жоп ше дӀаденначул тӀехьагӀа Дала ше ялсмале вахийтаргва, цу ялсмале чу ше вагӀар мишта хургда. Харц жоп нагахьа санна ше лой, ше ца ховш нагахьа санна жоп цо лой, Дала ше жожагӀате вахийтаргволга, цу жожагӀате ший Ӏазап мишта хургда а, эггара хьалха сурт оттаде деза цо. وكيف خلاصه, цу жожагӀате ше чувахачул тӀехьагӀа ше кӀалхара мишта вала веза а уйла йойла цо, цул тӀехьагӀа жоп лулда цо, аьннад цо. وسئل عن مسألة, цхьа хаттар хаьтта хиннад цунга, فقال, аьннад цо: لا أدري, сона хац, аьннад цо. ХӀама хаьттад цунга, хац сона, аьле, оалаш хиннад цо. Дуккхаза оалаш хиннад цо. 48 хаттар хаьттар цунга, 12 хаттара мара жоп даланзар цо, йоах. ДӀахо мел долчарга لا أدري, аьнна, аьлар цо, йоах. Хац сона, аьнна. Иштта цхьа хаттар хаьтта хиннад цунга, لا أدري, хац сона, аьнна, аьлар цо жоп. فقيل, тӀахаьттар цунга тӀаккха: هي مسألة خفيفة سهلة, ай, атта хаттар ма дий из, хьона хӀана хац цун жоп, аьнна. فغضب, эгӀазвахар из. وقال, аьлар цо: ليس في العلم شيء خفيف. Ӏилмангахь атта хӀама дац хьона, аьнна, аьлар цо. Ӏилмангахь долаш дола хӀама кӀезига ма хеталахь, атта ма хеталахь. Ӏилман хӀама дай ма хеталахь, аьнна, аьлар цо. Хьона дай хете, деза да хьона Ӏилма. ЛерхӀам ба из цу Ӏилмаца цун болаш бола. Халифат Махди Мадинате венача хана, Ӏиракъера ваьнна, хьажол деча хана Мадинате чуэтта хиннав из. Имам Маликага аьлар цо, йоах, иштта хьай маьждиге дарс хьийха ваьнначул тӀехьагӀа са ши воӀ ва, ХӀади, ХӀарун Рашид яхаш. Царна дарс хьийха аьнна хьавеллав тха цига. ОагӀаргвац со, аьнна, аьлар цо. Е Ӏилма шингара арадаьннад, аьнна, аьлар цо. Цу имам Малика. Ӏилма шингара арадаьннад, фу аьлар, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-веший къонгаш дий Ӏаббаса дезал. Е Ӏилма шингара арадаьннад, оаш деза дой деза хургда ер, оаш ер кӀезига дой кӀезига хургда ер. العلم يؤتى إليه ولا يأتي. Ӏилма дӀатӀаухаш дац, аьнна, аьлар цо. Ӏилма дезар хьатӀаух, аьнна, аьлар цо. Нагахьа санна хьай къонгашта Ӏилма дезе, аьнна, аьлар цо, укх мажлисе со вагӀаш ва хьона, укхаза дий нах хьа а баьхке Ӏилма дӀахьо хьона, укхаза хьа а баьхке хьай къонгашта Ӏилма дӀахьойта, аьнна, аьлар цо. Иззал чӀоагӀа лерхӀам хиннаб цун Ӏилмаца. ТӀаккха цхьаькха цхьа дувцар да цун хьакъе доагӀаш. Из имам Малик волча заман хиннад из, رحمه الله. Цхьан гаьнарча шахьарера Наьха цхьан масъалат тӀагӀа цхьа хаттар эттар йоах цхьа хӀама. Цхьа хӀама тахка дезаш иттар, уж хьадола жоп дацар царна, цу масса болча наха нафакъат гулдаь, ахча гулдаь вале, наькъа хьалвахе имам Малик Мадинате хаттар хаьтта-хаьтта цӀавола. Аьнна, ахча а гулдаь, хьо цӀаваллалца хьа дезал, хьа сесаг оаха кхоабаргба хьона, аьнна, цунна тӀаха даббат, хьайба а денна, цунна напагӀа вӀаштӀехьадаьккха, наькъа дӀахо кхача а вӀаштӀехьабаьккха, из саг вахийтар цӀагӀа. Гаьнара хьавена ва из саг. Имам Малика тӀакхача гӀерташ. Имам Малик волча тӀа а вена, иштта цхьа хаттар дар са хьога Далла аьнна. Иштта фуннагӀа даьча жоп мишта да аьлча, لا أدري, хац сона, аьнна, аьлар имам Малика. ЧӀоагӀа вийха хьайзар йоах из къонах, ай, со-м наха дий хьона ахча а гулдаь, чӀоагӀа ахча а гулдаь, напагӀа денна, са дезалга хьожаргба аьнна, са дезал шоаш дӀатӀаийца, хьа ма вайтавий со цӀавахачул тӀехьагӀа. Фу аьлар хьога Малика аьлча, фу аргда аз аьлча, لا أدري, хац сона, йоах имам Малика, аьлар, дӀааргда аьнна, аьлар. Хьа бехк бац цун, са бехк ба, дӀа а вай, аз дӀааргда аьнна. وسئل الشافعي, цунга хаьттар, رحمه الله تعالى, цхьа хӀама хаьттар цунга, فلم يجب, жоп даланзар цо, кӀезига хьоавалар жоп ца луш, فقيل له, хаьттар цунга. Хаций хьона, аьнна, хаьттар цунга, жоп хьалаца, аьнна. فقال, аьлар цо: حتى أدري أن الفضل في السكوت أو الجواب. Цу хаттара жоп дӀадалар дикагӀа да, е жоп ца луш Ӏийча дикагӀа да, хьажа воал со, аьнна, аьлар цо. Цхьайгахьа уйла ергья аз. Из фу яхар да аьлча, дувца доагӀа хаттара жоп луш хиннадац цар. Из хаттар хьалуш волаш вола сагагахьа, цунна бӀарахьежа, Ӏамал е аьнна хетташ ва из саг. Нагахьа санна Ӏамал е аьнна из хетташ вале, нийса вале аьнна из хетташ вале, ха безам болаш цо хетташ вале, жоп дӀалу царца. Нагахьа санна наха юкъе фитнат доаржаде аьнна цо из хетташ дале, или хаьттад аьнна, нахага алийта аьнна, рияъан, сумӀатан цо из хоатташ дале, или Ӏалим наха цу хьакъехьа фу йоах, Ӏалим наха цига йолаш йола ихтилаф ха аьнна цо из хоатташ дале, нийсвала, ловш воацача фитнатаца цо из хетташ дале, цунна жоп дӀалуш хиннадац. وكان الإمام أحمد хиннав يكثر أن يقول, дуккха цо оалаш хиннав из: لا أدري, хац сона. Ибн Хьусайн яхар, цо йоах, ший замангахь, цун зама, асхьабий замангара зама хиннай, тахан адам мел чӀоагӀа хаттарна жоп даларга мел чӀоагӀа хьакхашта даьннад аьнна аьлча, агӀарах саго ваха-ваха жоп дӀалу аьнна аьлар цо, цхьа атта хеташ. Атта жоп дӀалу хӀара хийла масъалатагахь. Ӏумар замангахь, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар халифат волча замангахь, цунна из хаттар тӀадеча, Бадр ахӀлой хьагулбаьб, цу Бадре тӀом баь болаш бола асхьаб, эггара беза болаш бола, эггара Ӏилма долаш бола асхьабаш ба-кх уж, уж хьагулбаь, иштта хаттар да вайна тӀадена, фу жоп лургда вай укхунга аьнна, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, Бадр ахӀлой гулбаь, из дагавоалаш долаш дола хаттар, хаттарна шек дӀабоацаш жоп дӀалу-кх.